How to apply for cabin crew interview. Hi guys, my name is Muskan and I am a cabin crew. Guys, बहुत सारे जनों ने मुझसे पूछा है कि cabin crew के लिए अप्लाई कैसे करें, क्या प्रोसीजर है, कैसे फॉर्म भरते हैं. So in this video today I'll answer all your questions. So it is very simple. You have to go to the official website of the airline. जिस भी airline में आपको apply करना है. For example, here I am showing Indigo का website. So just type indigo@career or whatever you wish to write, like Air India @career, whatever. Be very careful. Don't go on any fake website. के बाद आपको in-flight services में जाना है and this is how you can apply for your cabin crew interview. And you will receive an official email stating that you are invited. आपको invite किया गया है इस डेट पे इस वेन्यू पे. सो प्लीज़ बी अवेलेबल. अभी कोई वैकेंसी नहीं थी तो इसलिए मैं आपको ढंग से दिखा नहीं सकी, वरना वेन्यू वो जगह सब कुछ लिखा हुआ होता है कि आप सेलेक्ट करते हो कि आपको कहाँ पे अप्लाई करना है. लाइक अगर आपको दिल्ली में इंटरव्यू देना है तो यू सेलेक्ट दैट लोकेशन. आपको जयपुर में देना है तो यू सेलेक्ट दैट लोकेशन. आपको कैलकाटा में देना है तो यू सेलेक्ट दैट लोकेशन. बाय गाइस.